mandanga pantun Cici sabanta ko, bakato nai sayang Cici kabake Bang Oyon takah itu, mangkonyo lahia nan manunjuak batin, Ci. Mangko dibawo anak mangasuah kamari ka mancari ka panganti amanyo ko, Ci, Ci. Kok ndak ado ka panganti di siko. Tapi nan Bang Oyon nyo mangharap Cici tu lah ka jadi panganti amak nan iko, Ci. Oke, Ci, pasan dari Bang Oyon. Ha, lanjut. Dapek tigo sabini, mangapa dapek? Sabananyo dapek, dapek. Oke, Bang Oyon, oi, tasabuik bana urang Rembang mato. Sapajo kian pajo urang libainyo. Samo-samo ka gadih mancari ka gantinyo. Ai urang nan lamo lah takana juo. Oi, dek teh ambiak bintang lagu nan taraso. Iyolah, awak diperkenalkan ka keluarga sadonyo. Hop. Sabanta dulu lah kami dari Bang Iwan jo Papa Leni jo Bang Bola. Ci, bialah dek Bang Oyon jo Pak Jorong Ampang Gadang jo Bang Lubis tu mancari ka panganti, eten ka ranah nagari Gaduik dek keceknyo. Tapi kalau dek Papa Leni tetap nan iko jo lah keceknyo. Ha, si rambuik pirang nan si cantik Clara keceknyo. Ha. Dek Papa Leni nan rancak tumbuah, oi galak agak malah babola di gambaran, oi galak agak malah di gambaran. Papa Leni jauah lah denai jauah, rindu kasiah ka dikajukan, oi rindu kasiah ka dikajukan. Mati cik kak. Tapi lah dibueknyo. Sorry guys, kami baru Singgalang Jaya, jan baleh. Dan nyo Pak Jorong Ampang Gadang sarato jo Bang Lubis dipapanjang ka lagu nan iko, bapasan pulo ciek kabake Cici. Kato bajawek gayuang basambik, bakatokan Pak Jorong baradiah kasiah kabake urang Gaduik, indak ado bagai tantang itu doh. Kan cuman kapa Cici nan baradiah kabake urang nan lain, mangkonyo Pak Jorong lah antok-antok sajo. Bapasan dari Pak Jorong Ampang Gadang. Cici. Mas Boyo, selamat pagi, Mas Boyo. Selamat berjuang. Ya, mana silakan Pak, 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 ini jadi kakak pada kami itu. Kita balik ke sana, kita berdua, ya. Dan nyo Pak Biduak jo Papa Dika tagoli-goli jo Papa Raga dan Manok, bakandak lagu carang alih ka lagunyo ka balam-balam. Salamaik bagurau samalam suntuak kapado dunsanak kan pakurau kasadonyo, dak basibak basisiakan, ratonyo lai bak padi mudo, datanyo lai bak padi masak, dan tukang salam jo sambah juo kasadonyo. Dari Pak Biduak, Papa Dika, tagoli-goli jo Papa Raga dan Manok ka lagunyo ka balam-balam. Berikut, darinyo Dapen Tigo Sapidin jo rombongan bakawan-kawan, papanjang lagu nyo ko. Salamaik bagurau samalam suntuak kapado dunsanak kan pakurau kasadonyo, dak basibak basisiakan. Dan nyo pang bola dipapanjang ka lagu nan iko. Bapasan ciek kabake gaduik, nyo lah gaduik babaliak di lagu nan iko. Saketek pasan kabake gaduik. Babalam lai duik, tapi lah balam ko lah kurih-kurih kini kecek. Agih duik, pasan dari pang bola. Lanjut. Dan nyo dapek tigo sapiti dipapanjang ka lagu nan iko, bapasan ciek kabake gaduik. Duik. Nah, agak kurang angguak balam kini ko, duik. Ah, bana cando ubeknyo, duik. Nah, ko pasan dari dapek tigo sapiti. Nah. Agih duik. Dan nyo papa biduak dipapanjang ka lagu nan iko, papanjang je lah ka lagu nan iko, urang alun, di dia gaduik babaliak babaok papa biduak di ujuang pantun. Baa kan sabab di bitu. Ka Bukittinggi lah babali nan cando sanjai, sanjai dibali nan balado. Lah diurus cando surek carai nan bini sampai kini alun taganti juo je. Ha, jadi nyo papa biduak. Oh. Papa biduak. Duik tantangnyo papa Leni ko kampiun makannyo kini duik icen. Agih duik, ka pasan dari pang bola di Bang Iwan. Papa Leni bakawan-kawan. Agih duik. Dan nyo pawik sajo keluarga besar badunsanak mangucapkan ribuan tarimo kasih kabake dunsanak kan pagurau yang telah hadir memberikan doa dan restu kapado ananda kami yang duduk di singgasana menjadi pasangan raja dan ratu sehari. Mudah-mudahan anak kami menjadi pasangan yang sakinah, mawaddah warahmah sampai akhir hayat dan anak cucunya. Amin, amin, ya rabbal alamin. Tertanda darinyo pawik jo rombongannyo. Badunsanak. Lanjut. Mas Bro, Pak PB, selamat malam. Selamat malam, ya. Dan minta tok puncak bapasan ciek kabake Cici, tolong latihan tibo di den, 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 tu kito Ci. Oke, Ci, dari Datuk Puncak. Papanjang lagu iko. Abang Endi, jo rombongan. Mak PB, selamat datang. Masuk. Ci, tak sanang bulan masuk aia talingo Datuk Puncak, eh. Lagi, Ci, masuk aia talingo, Ci, nyo. Dan nyo pamola dipapanjang kalangan iko saketek pasan kabake Cici, Ci, ambok lah dari Datuk Puncak ko, Ci. Cuman ati-ati, Cici, tantang itu, nyo lacok pacakiak bini ko, Ci. Ko pasan nyo pamola, yo. Barikut dari nyo Putra Kurai sarato jo Putra Jambul bakawan-kawan dipapanjang kalangan iko urang alun. Salamaik bagurau samalam suntuak kapado dunsanak kan pagurau kasadonyo. Ndak basibak jo basisiah, bukan bainggo jo babateh. Ratonyo lai bapadi mudo, datanyo lai bapadi masak. Dan ko salam jo sambah juo kasadonyo. Dari nyo Putra Kurai sarato jo Putra Jambul. Lanjuik lagu dipapanjang. Dipapanjang pulo kalangan iko dari nyo dapek tigo sapilin, bapasan pulo ciek kabake Cici, Ci. Ambok Datuk Puncak tu taruih, Ci, sampai-sampai abih amplop nan cako di BSI, Ci. Ha. Lagi, Ci. Dan nyo Bang Indian, yang dipapanjang pulo kalangan iko, manompang pulo wak diinjak-injak lagu nan iko carang. Salamaik bagurau samalam suntuak. Saketek pasan kabake Dapen tigo sapilin, lai bajua taruang nan cako pagi, mangko dek koncang bana candunyo ka muko, cik. Ayo, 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 agiah Yudi Kuncoro, masih basamamu, cik. Goyang kapalo urang. Ha, goyang kapalo urang, cik. Ha, ha. Dapen tigo sapilin. Abang Endi, kalau masalah toruang nan ka toruang nan ka dibacok, usah ragu dan bimbang mona, pitih toruang sadang banyak mona kini ko Bang Endi. Bapocu kito, kito ambiak pitih proyek tu, yo. Lokasi diajak kini lah, udah lain bisa bagian tak, ya, Ha. Lokasi sadang rancak bana kini tigo sapilin, lai bisa sabanta lai kito bagian tarik. Pasalan kito rumah je nyo. Ha. Kawan sadang Bang Endi. Oh, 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 oh. Dapen tigo sapilin. Nak jaleh siang bak ari, nyato lah tarang nak bak bulan, di siko kusik mangko ka salasai, di siko ko ruah mangko ka janiah. Bang Edi, batarangan bak ari, siangan bak bulan, tunjuak dek Bang Edi, dek tigo sapi di dalam, nak bagurau keceknyo. Minta izin tuan rumah dulu, baliak, baliak. Iyo, minta izin kabake tuan rumah dulu. Panjang lagu ko 50 ribu, tapi baliak ampek limo. Panjang lah 50 ribu, tapi baliak ampek limo. Oh. Lanjut lagi, Ci. Dari rombongan Jarum Maruih, lagu dipapanjang, salamaik bagurau samalam suntuak kapado dunsanak nan bagurau kasadonyo. Ndak basibak jo basisiah, bukan bainggo jo babateh, ratonyo lai bapadi mudo, datanyo lai bapadi masak. Dari tukang salam jo sambah juo kasadonyo. Dari Jarum Maruih, rombongan dipapanjang lagu iko, ya. Baulanglah pantun namo awak nan sabanta ko baliak dika ceknyo. Nak sajuak bana ka dalam ati, sanang ka dalam kiro-kiro. Nan Bang Ipet jan kito usuan bana, cek. Ha, dari kito guli-guli, lagi dika, ya. Lui, kalau mandanga raso silaban kurang aluih keceknyo, mandangakan suaro malam kini, taraso-raso jo dek awak lamaknyo kawa daun nan dibuekkan di kalaban kurang aluih keceknyo. Ani teh kadai baliak, lanjut. Rang aluih, kalau takah iko gagiahnyo malam kini, nan ri kalaban lai alun mati raso jo nampaknyo. Ayo, liak, pasan dari Mas Loyo. Agiah. Lapan. Laban, dek kami nan tukang buek tu ndak masalah dek kami doh, Laban, dan paralu bana dek kami tukang anta ka meja kami tu, aciknyo. Indak bana pakai susu kawa tu, aciknyo. Insya Allah manih juo tanso dek kami, aciknyo. Kami apo lai? Ha, tapi kalau Laban tu ka tukang anta, insya Allah Taala baik raso, aciknyo. Ha, kepasan dari Bang Bola, Bang Iwan di Bapak Dedi. Lanjut. Abang Endi. Neh, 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 lupo awak sabanta kurang aluih aciknyo. Lupo awak aciknyo. Wak sako ndak etek kodai, kironyo etek kodai malah kironyo di siko aciknyo. Bapasan ciek ka bakeh Pawi, alah basalasai masalah nyo ka Pawi. Dari Bang Endi. Oke, lanjut. Mangko ditanyokan dek Bang Endi Andiang ko, ko lapan, antaronyo kabake Pak Wik sabanta ko, antaro masalah loban jo montong, alah salasai surek carai kan, Pak, aja. Itu mangko ditanyo dek Bang Endi Andiang ko kabake Pak Wik, nan tukang salasai masalah di kalaban, kan Pak Wik salamo ko aja. Bang Iwan. Rang aluih nan ri kalaban mangaku ndak ado masalah-masalah, tapi kami caliak jo pandang rupo, diliek ka pandang roman, iyo lah agak bacu. Gak kuruih nampak di ambo kini, ceknyo. Lah agak bacukak badan saketek, ceknyo. Dan rombongan Pak Jorong Sawit jo kawan-kawan di papanjang karawinan iko, salamaik bagurau samalam suntuak kapado dunsanak kan bagurau kasadonyo, ndak basibak basisiakan. Dari Pak Jorong Sawit jo rombongan bakawan-kawan di papanjang karawinan iko. Pak Jorong, ka dalam duduak Pak Jorong, di tapi di kolam banyak lapang dalam. Laban, kok buliah pintak jo pinto Laban, jan jo Bang Bola lai Laban, ceknyo. Banyak lah nan ka cemburu, picayolah Laban tantang itu. Kapasan darinyo Bang Iwan. Jan jo Bang Bola lai, banyak lah nan ka cemburu, ceknyo. Hah? Bang Wayan. Laban, kok iyo lah bapisah, lah bacarai jo montong candonyo Laban, nan bulan tigo, tolong isi kalender Laban, cek. Nah, kok pasan Bang Wayan, bulan tigo isi kalender, cek. Lanjut. Dia kan pasti dah habis. Sampai pagi, ya. Ya, kabake mamak jo dunsanak, kan pagurau kasadonyo, nan bakandak lagu, dek karano kito batumpuak, dek karano kito patah samo patah, nan dulu kito dulukan jo, pasaba mamak jo dunsanak, lagu lambek dek ka manang, kandak ka lagi saketek surang, nan tumbuah kito antaro kito, rampak gurau upek dipuji, ya. Kito putar lingkua baliang-baliang, kito agiah kandak dari Danaro 30.000 pulo, bakandak lagu Carang Aluih, ka lagunyo Katigo Sapidin. Naiak di Agaduik dahulu di lagu nan iko, bapantun je lah Danaro di siko, cek. Nan dek dia cubolah danga diak, cek. Baburu mandaki bukik, eten di ranah kampuang subarang. Paunah banyak lah malereng, pulanglah Danaro di sanjo rayo. Duik, dangau ketek diak di ateh bukik, lah tigo kali batuka jo atok lalang, kini batuka jo atok genteng, nan monti batambah gadang juo, dek gaduik tolong bapegang. Lagu Katigo Sapidin. Dipapanjang ka lagunyo niko, dari nyo Bang Bolang, bapasan ciek ka bakeh Bang Oyong. Mangko kalender di bulan tigo, candonyo di kalaban nan maisi, manunggu idah abih lo jadi. Oh iyo, kato mintak dijawek, mintak disambuik, ciek, bapasan Bang Bolang. Ha. Bajodoh bisuak beko malam di Koto Tinggi. Lokuang. Tuan den juo jan nyo alai, oi namuah bana, den kagak saurang katipu, nan tak ado lado bana, urang katipu lai ndak ado ka. Kurai taji lai bana ka, kurai taji lai ndak lalu di dalam pasa, dalam daerah, lah Pariaman dek uda kanduang, dangakan bana. Ai namuah bana den bapasan urang nan lalu, nan tak ado, ado bana urang nan lalu lai ndak ado ka tampek ati, lai bana ka tampek ati alah jauah. Kota Kanang lalaki urang, oi di Pangakan manjando juo kasudahannyo. Dan nyo Bang Oyong 10.000 dipapanjang ka lagu niko. Kato bajawek, gayuang basambuik ka bakeh Bang Bolang malam kini. Mangko di bulan tigo ambo bakondak maisi kalender ka bakeh ri kalaban, kan iyo manunggu idah tu bana keceknyo. Kok buliah pintak dipinto Bang Oyong bakandak malam kini ri kalaban je lah jadi mama si Dika keceknyo. Dika, ibo anak ciek, Dika di dalam dunia. Tuhan den juo jan nyo alai, bamulo asa ka tajadi malalui gunuang. Karano nan dek ombak malantiang tinggi, jatuah ka bumi. Pacah balahan bumi, jadi duo sabalah jadi. Pucuak Jawa sabalah jadi, ujuang Lampuang itulah merah. Dan nyo tagoli-goli paparaga jo papadika, dipapanjang pulo ka lagu nan iko, siriang duduak jo Pak Biduak. Kok buliah pintak jo pinto, kami bakandak malam kini. Babujuak tangi nan taisak, baubek luko dalam ati, niaik Rika baliak dari pangka, keceknyo. Kalau Rika, lanjuik, lagu dipapanjang. Montong, selamat tibo, selamat sampai, selamat tibo. Onde iyo. Bahasa aro nyambuang dia. Nah, tuan den. Tuan den juo jan nyo samulo asa mangko tajadi malalui gunuang. Karano nan dek ombak malantiang tinggi, jatuah ka bumi. Pacah balahan bumi, jadi duo sabalah jadi. Pucuak Jawa sabalah jadi, ujuang Lampuang itulah merah. Dan nyo Bang Endi yang dipapanjang ka lagu nan iko, bapasan ciek ka bakeh Bang Oyon. Bang Oyon bakato manunggu idahnyo ri kalaban di bulan tigo. Nan idah Bang Oyon dicuci biaro baa, labiah pulo idah kandak keceknyo. Montong, kamanakan Mamak. Ya. Ha. Salamaik bagurau samalam suntuak kapado dunsanak nan bagurau kasadonyo. Ndak basibak jo basisiak. Bukan baibo jo babateh, ratonyo lai bapadi mudo, datanyo lai bapadi masak, dan ko salam jo sambah jo kasadonyo. Jadi Montong, op. Badan cici. Kalau nan itu nan ka Bang Endi tanyokan ka bakeh Bang Oyon, usahlah ragu dan bimbang bana, lah 4 taun idah abih keceknyo. Kalipih di tapi ngarai nan lah masak dimakan karau, untuang taruang nan lah abih, nan cici mintak carai, iyo Bang Oyon ka cari ganti salamonyo, keceknyo. Baliak di Bang Andi. Apo sudah Bang Ayo? Untuang tadi Bang Malabi. Nan cici minta darah ya. Banyak ikut tehnyo kayak ya. Kalau takah itu gadiahnyo malam kini, Bang Oyon, kok iyo Bang Oyon ka manunggu idah candonyo di kaloban. Kalau iyo lah sah carai kabake Cici Enjoy, nan kawan-kawan ado pulo nak kawan niaik kabake urang biaro, lah ikhlas Bang Oyon malapehkan itu. Ha. Ka pasal Bang Indi. Haiya. Oh, kato bajawek, iyo, Mas Sambu. Bang Indi. Haiya. Haiya, siapa kalau ada baitu main kan? Dia tu yang pertama meninggal. Mainkan. Main. Nak jaleh lo di Bang Endi, siang bak ari nyato lah tarang nak bak bulan, kalau masalah ikhlas nan ka dibaco, ndak ado hubungannyo bagi Bang Oyon mah. Lah 4 tahun, tantu kulambu lah batutuik ijinnyo. Ha. Op. Apo yang macam? Sa nan manangih, Ante. Ante nan manangih. Dari nyo dapek tigo sapindin, dek pangajian lah idah ka idah, dek awak di idah indak ado nan ka dibaco, ceknyo, tapi tapaso di ukua jo jangko nan lah tibo, dek awak ka barangkek lansuang kini ka Pakanbaru, guru ambo sampai di siko dahulu. Dek salamo kito bagaua, bagaua bamain kato, kok ado muluik nan talompek, kok ado kato nan tadorong, barela-rela malah awak, bamamaaf malah kito, nak jadi panduan kito isuak di akhirat, dapek digurau, abih digurau. Tarimo kasih, Dapen, kami lapeh jati nan suci mangkana janiah. Semoga selamat sampai di tujuan. Insya Allah Taala, lain wakatu kito basamo baliak. Malam isuak bakalasik kito di Kalau Indah, ya. Bakalasik lamak isuak malam isuak. Mulo takucak badiri, kok dikana sona malampau, ka mambuek ramuak di ati, bia suruik deh lai salangkah, pado mambuek hati ibo luko ati batambah parah, bia bajarak jauah nan kanduang samo dicari, ka pangganti lah Tuan den juo, janyo alai lah di madi-madi. Oh, alai adai pia jo dangaru, dadasa nan bek Bandung jo daeri, bana sadar nan bek daeri jo apak bebe abang bolan, kan ado pulo duduak babang adinyo. Pandai lahia batin nan lah dijago, dek maningga mati nan kanduang, nyawo jo badan disarahkan, tapuak dek Tuhan tak babaliak. Sayang di bulik sajo di siko dengan, kosan saya Tuhan dan aduh Duit nan malam kini jadi sampaikan ka pimpinan katigo muat duit ceknyo. Baakan sabab jadi tu, malam kini malam Komih, tibo di bisuak je ceknyo. Ndak ka sampai pimpinan katigo deh ceknyo. Kini malam Rayyan ceknyo. Oh, alai sajak mulo lah dama di bano, larang lah capo dalam rimbo lah dijembo. Batanam padi sipuluih dalam sukatan masaknyo, paujo rantiang dijuang bataruah. Wak buedo sajak mulo baraja sae. Baik, Pak Kacau. Manangguang nan aco iko lah dicubo, manahan ati nan mamarusak bakeh badan didanga bana. Dengan nasiang parangai, di mato juo Tuan kena juo. Walai ado jasa lainnyo datang sairiang, nyo dairi dek papepe kalai, pulo di siang bunyi lai. Datang Tuan jo kami kurang sanang cari nan lain, tampek ati jadi tasisiah lah biaso lah bedo kanduang tingga surang Tuan nan juo ja. Dan nyo gai pangacau, den dak obeh awak acara malam kini ko dorang ambiak ceknyo. Sampai bagurau samalam tutuak sajolah. Ko dari gai pangacau. Op, tak boleh bunyi. Dipapanjang je lah ka lagu nan iko, ko duit juo lah naiak baliak ceknyo. Bang Ipet. Eh, Bang Ipet. Oke, namo. Darinyo Bang Ipek dipapanjang karangan iko, babasancik kabake Kak Dia. Sana buliah lah Kak Dia, sampai ka mana Kak Dia karangan iko, cek. Lagi Kak Dia, pasan dari Bang Ipek, jan malu samo bunyi. Oh, alai ka cucu makanan api, ka suko pamenan rajo Suro-Sulariadi. Digumpang katuju bana di ati, sasuai apo di dalam tangan urang bamintak tigo asa. Tapi ni tagali-gali mapapadang, lawik lah lamo dipacah, Zimbaraya bilo masuak jo jarum alui lai ka. Kamari di Bangkuti sabamano juo lah dikabek dikunci mati, sinyo ilang sapatigo putra montong lai. Datang takucak badan dek 5 kilo, dulu adiak tadorong sayang, kini bajarak dibueknyo tuan juo dah. Iya, ke depan. Cokong mato. Cokong mato, ha. Tengok ko adik dah lah cokong mato. Mantangnyo kakak eh. Kak, indak ado bagai kami bajaraan doh, Kak. Tandonyo kami indak ado bajaraan doh, Kak. Ko mah datang wak kamari, Kak. Kalau nyo badan takucak nan akak katokan, badan tu bana nan ka kurang sehat kini ko, Kak, cek. Iyo, hari dingin. Ya, berikut. Darinyo Pajar bapasancik kabake etek kadai tadi, Pajar tengok etek di kawa daun, ndak ado akak doh. Kironyo di balakang kawa daun akak bagurau kini, kecek. Nah, itu dari Pajar. Bari Abah Rindu, selamat tibo, selamat dapek Abah Rindu, selamat malam, dua-duanya. Oh, sudah, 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 sudah. Dipapanjang pulo bagian iko darinyo Bang Lubis, kato bajawek gayuang basambuik kabake Dia malam kini, mangatokan Abang Lubis duduak tamanuang, kan dek ado sabab bakarano dek duduak tamanuang Bang Lubis malam kini, Diak, ceknyo. Bak ibaraik rang manjando, lubuak candonyo balarangan, ikan tampak baransang pulo, bak anyo cando awak ka manyaraan jando, duduak tamanuang lah si tukang jando, ko pasan Bang Lubis. Lanjut, lagu dipapanjang, ya.